Thank you. Titiang Ratu. Tan pawarah lapak sira tuan. Gegelisan pamargin Ratu Sangan. Dadia katur mangké kandang swadésa, kacingak wénten panegara. Swadésa barang niki jagat napi niki? Déwa Ratu raksasa pasliwar ada ngaba senjata, ada mapakaian adat masesentengan. Yuk, yuk, patut. Tualén titiang, tatas kena, banggiang titiang ngokasan malu. I Ratu mengkeb dumun ring sawana taru, banggiang titiang ngokasan, sing lumaku, ngraris Ratu. Paling ngalih balian sakti sing mana nih? Ngalih sakti-sakti, sekarang balian dong liu makacaan. Sakti ilang gitu. Bibi balian sakti dong liu. Ngidang orang kéné, ngidang orang kéto gitu. Kalau kenyataannya bangkén liak, masih ada bangkén balian makacaan gitu. Yé, guru, becik mengkelis kan masih nyaman-nyaman, béh. Mi mokoh ru jani, béh. Gaya, kan bes nelpon, baru apa sih telepon, nak yang béh. Gaya, mi ru. Mokoh jani pasti sukses usaha ru, wé. Ini ru, ru nih. Jelas kan tepuk lagi nang kéné, nah. Iya, patut, béh. Ya, iya, ini patut, béh. Sok sing kenal, béh. Terus saya jangan ngojek di dalam, béh. Malah gue mau sukses, sing kenal, béh. Nyén patut-patut ini. Sira tuh, tiang jatmo pangumaran. Napi mana itu? Tiang utang-utang awak, tuh awak utang jawab siapa? Oh, pahit masih béné, nah. Tiang puniki jatmo pangumal désa, tiang ubuh sing lah mémé, sing lah apa. Kija ja tiang abokin batis tiang, kemo tiang matindak. Ngantos tiang ngriki, wah, panggih tiang wénten panegara. Niki panegara napi wastan panegara tiang awak ngriki. Panegara tiang ngapak-ngapak, tiang uling joh. Nak wénten napi niki ngaba senjata, wénten masesentangan niki. Ah, sapuniki jero, jero jani raga wéda sing kenasa jero malu. Puniki gumi niki mawasta jagat Gua Rengga. Suwun tiang mapesen suwun tiang Ida Sang Ditya Kala Lugraha. Mau napa jaga, oi? Demi motor dengan panggil kamu tiang rusak ini. Niki suwun tiang Ida Sang Ditya Kala Lugraha, maan ngemalin Diah Suryawati di Swadan. Amun kena, angin rabi, kayang kejaning sing kayun marabian, terus yang ini paling niki ngalih balian. Raga dia nawang balian, sing sakti ngidang ngelis toilet itu. Apa kok tadi kene balian kelicen? Raga man persen nih. Wah, tiang nak balian nih, ye. Banget balian, gue lah tuh buka tuduh widi, batis tiang matindak mai. Udah ada saya marah, nggih. Tiang beli ngajak tiang liu, gue mai, tiang lah persatuan balian. Tapi itu ibas nyewa adane, ibas nyewa ikatan balian sedunia. Mau ada masuk ke surat, tiang bakal ngalih ruang tiang. Orang tuh. Kenapa? Tuh, ngantek driki pamargin Ratu kangiring ayu tiang. Dari mana? Niki mawasta genah Gua Rengga, kocap driki Diah Suryawati engka tengah gua. Benah boten tawar ring Betara Surya tengah gua kebanget. Niki nak paling ngalih guna-guna pengasih anggon melet Diah Suryawati, tiang nak ngaku dadi balian besan. Wah, yan tuhu mangkana mabener kaya winayanta, dados punika. Mangke Maruti angrangsuk matemahin kandang pandita. Nah, mangkene Ratu dadi pranda nyareng pangkadene balian, gitu ya. Mawinan Ratu ngidang dadi pranda ngoseh rupa santukan Ratu. Oh, madué ajian mawasta angkus prana. Angkus ngaraning pupulan, prana ngaraning jiwa. Dados napi kayun Ratu mrasidang? Yuk, yuk, patut. Ranten tumada, yatna anyuti rupa madya panca raga, lah, enak, enak. Ngiring datang, Ratu. Wong ngregepaken kunang jaka mantra sesemah wajra. Anu ngaran Wayu sadaya tansah. Wong ngregepaken angkus prana, kadang-kadang bermakanang pan. Terus. Wah, Banten kung ada merangké-merangké kalah. Om kasama suang maha déwata, pranitang tanah, mamuju sarwa kapuja, pada yaswa tata siwa. Titiang taler icén Dék Kumakamit. Pang nyidang tiang dadi prana, pada ulian tiang atu kedaru. Kéwala yatna. Inggih. Icén Dék. Sapunapi, sapunapi, sapunapi? Waduh, luiring pandita weruh ngaji sastra kalah ada. Ngiring dadang, ngiring dadang. Ratu Suryan titiang. Yuk, yuk. Kanyarengan masih baru. Yuk, yuk. Ini ngeraris, ngeraris. Ratu nak lingsir jadi nyarengan masih baru. Yuk, yuk. Ini durusan-durusan Ratu. Mana kau nak mabuk dong? Ada nangkau belum peranda bungkus nih, kalau peranda bayarnya. Nawang titiang Ratu Pranda, Pranda saking griya. Singkat, tepat, jelas, tulis praktis tuh. Sampun, anu ini, berani, berani, ngadeg, ngadeg, tuh, jujur nih. Aduh, ada nyongkok Ratu Pranda. Nemé, nemé panggih nak lingsir to. Ada tiang mataken, "Dadi, apa ada kawan?" Di jalan terus, "Dadi, ucapin dadi." Nah, puniki atu. Titiang kan terus pakasih niki, ngurusin petani, mungkin nyak ujan-ujan apa-apa, mulai maupun banyak petani niki katun kecalik ya kan. Nah, tiang nunas dwasa nyama bulih ring atu. Malih pidan sampun wénten dwasa becik nyama bulih atu. Dwasa nyama bulih? Nggih. Ciri pidaman. Tiang alih mana mangkin, mangkin mau mandangi jangi jemah. Udah boleh betul, betul, repot. Oh, nyak, masih. Angap-angap itu udah masuk malah, iya, udah. Wah, wah, ini. Oh. Né ba madan sitan gumi modél, gumi soléh. Mari, mari, orang modél soléh. Jani apa ja nak lais adepé? Megalang nak megalang kéto. VCD lais, VCD makacaan. HP lais, dagang HP makacaan. Water lais, selat lengkap di urung water. Kolam mancing lais, kolam mancing makacaan, setiap désa misi kolam mancing. Prana lais, prana makacaan. Nik, nik badi prana. Nah, satu ini modél, sebab né modél tu dianggap keramat. Memiliki kekuatan magic. Makanya balian-balian, dukun-dukun, sakti-sakti tu ngomong aja modél-modél. Les kelor. Les debong. Kepasilan tiangé. Bulu empat. Entut buaya. Oh, nak orang banyak ya, ya. Ini kayak belum, coklat. Prana, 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 belum. Prana, prana, belum. Prana, prana, belum. Prana, balian, enggak. Ora tu medal, ora tu medal. Puniki balian-balian, pandita-pandita. Sampun mabaos Ratu, wénten limang tali lima bae, ini orang banyak serem. Kenyaman masih mau dagang, dagang, dagang. Waduh, pasang tabik Sang Raja Pandita. Tulung, tulung, sikala lebraka, tulung, waduh. Mapan mula-mula sampun Suryawati anu madya. Kaya-kaya mangké tan arep alaki rabi lawan sira. Yan sida Sang Pandita matemaken Suryawati arep, apa minta pinaka padaksinan? Sinaturakena lawan hyang-hyanging muniwara Sang Raja Pandita Batara. Tulung, tulung, sikala nugraha tulung. Déwa Sangkala Nugraha Kalakanta. Yan bapa masalah cewek menyewek, melet memelet, bapa pakarnya to. Gimana ini? Mapan mula-mula sampun Suryati ana madaya, cemar cuntaka sebar. Sing ngidang wis colek bapa melet. Unang mayu di lukat angin tepi siring samudra. Lamakane sida bersih parisuda. Ri sampun ya bersih parisuda, mara tiwakan guna pengasih. Wah, melet raka gunan bapa. Mangkana ya, rini Suryadi ane madyaning wah kewala-wala ngoh Sri Narendra Raja ning Raja Danu. Bapa tansah lumaku ane madyaning wah yen mangkana sadéra sida lumaku. Rantenku, aku manjing madyaning wah kita ane tepi siring wah jaga yen kau rasa jak antem malu. Wah, yen mangkana sira, ya, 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 ya. Oh, ci jangan. Oh, sing becik, prana, ci. Ajum ne maru gede pangkat. Ci prana, ci, ngajian, apa anak ada ngene payah ne, waktu ada nang pikul bahasa asli ini. Inggih, nawang titiang tungak lingsir, mbah tungak lingsir terus siap Jepang, rada mulai. Ulian anak, apa anak jalan nih? Jalan, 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 ngiring, ngiring. Itu udah sing wok mengkok. Jalan, jalan, jalan. Kawinursita mangké madyaning guwa mijil paliwaran Dyah Suryawati. Listu ngayung wingi. Duh, Déwa Ratu. Sing gigisan minakadi sebet manah titiangé. Duaning wénten riki ring tengahing guwa, ngiring Ida Déwa Agung Istri Dyah Suryawati sesuunan titiang. Yan wilangan titiang wénten sampun 6 sasih Ida riki. Kebang kapining cicing-cicing playboy kala lugraha. Kemudian nika bakat sanget sebet titiang. Paling melah dabdabang tiang bakal tangkil ring linggih Ida Déwa Ratu. Ratu sesuunan titiang Palungguh Cokor I Déwa durus medal titiang wang jero Ratu sampun siaga Ratu manyangga. Dyah Suryawati aning madyaning paliwaraning Ratu titiang, aran titiang wang jero Cokor I Ratu. Wah, jodoh paliwara, tulampah sira si Maha. Tan gigisan ring Cokor I Déwa. Bapa Betara Surya. Ring di Bapa Agung. Menawi nadan mengkang nanak nemu manas tapa. Sesambat Ratu, Ratu ten ja pepegatan, Ratu nyamat-nyamat ajin Cokor. Damar mati ring pamarman. Aji, Aji Betara Surya, sapunika Palungguh Iratu. Ring dija Aji malinggih, tekocap Aji saksin jagat. Teketusan cingak Aji, titiang wénten riki manggih kasangsaran. Rereh titiang Aji, sapunika Palungguh Iratu. Lasan pejah, lasan pejah Mahadéwi Pariwara. Duh, Ratu, sampun makta pikayun sapunika. Geng yasa geng goda ngancan pageh Ratu mayasa, ngancan liu gegodané pacang nibakin. Pageh raga pageh wilah-wilahang ring pikayun. Puniki minab sancita karman Palungguh Iratu. Né patut tampi, né patut trima. Laseng, laseng, nggih, praseng raga, praseng. Pariwara. Ratu titiang, titiang Ratu. Pariwara né condong titiang Ratu. Dadi bina sitakanang gua menawi ana wong prapta. Ratu magejaran gua, Ratu minab wénten nak bagja gagé rauh, Ratu. Yatna pariwara, ngiring damdamang yatna, yatna, Ratu. Waduh, Mahadéwi kéwala pada lungguh. Bapa Sang Pandita dateng maparek ing kéné. Alungguh, alungguh. Riwus mangkana ati-ati karoda. Iya. Kalau lugraha kalangan tepuk, medemah di kanang pandita. Ati larang. Eh, iba kalau lugraha playboy cai. Kalau iba ini. Sesuwun waké saja bakal nyak kaping bodong nyaru-nyaru dadi peranda, iba. Waduh, Mahadéwi ayu makroda riati. Yati kitapuan Sang Pandita Raka. Kéwala tonton kena sang apa ya niki? Yatna, yatna. Mahadéwi kéwala mula tekena yayati ki boset petak maruti. Wadana sida Betara Rama. Seraya kantinina Betara Surya dateng merangki maprih Mahadéwi. Bipraya sinah kena kunang swarga loka. Ratu dané Sang Anoman panjak Ida Betara Rama, keng rereh Iratu, serahang raga Ratu, Maruti amit ulun yatna Mahadéwi yatna. Kalau lugraha kalangan tonton iki sapa? Yati ki boset petak Maruti dateng merangki tansah mula karo seperti kamu. Kéwala yatna, yatna kalangan. Ampun, mulus gedé kan pukul bangun. Varian time black apa itu prime bangun Suryawati. Aduh. Buset! Bobab, bobab, kalagan to bobab. Pangrebut sira Suryawati tandang laranta. Puyuh, puyuh. Raksasa kuéh Larasanteng. Apa? Maperih Patih Rang Maruti. Ia tiki bosét petak, trideng pati tan tresneng jiwa tan mundur setapak. Saling kikita raksasa coré-cemoré. Waduanira si Kala Lugraka. Aku pinaka petalang petira. Yatna kamu ngamung kunang jiwa permana. Boboan puas. Jani, Bo. Jani, Bo. Bibi Dambuin. Jani, Bo. Bo masalah né. Bo dulu. Berarti mana-mana dia, mana-mana dia. Bagatal né, bagatal. Bagas naik. Yang main aja yang gatal. Ibu juragan seberau, ci bareng meriah usah-usah. Jadi, Bo, bo panas né. Sedot langsung. Mulang panas. Apa pelih wa kintut? Yén wa pelih kintut, kan wa minta maaf. Kintut pelih wa, wa memaafkan. Kita hidup kan saling maaf memaafkan. Asah, asih, asu. Paras-paras sarpunayo. Selunglung sebayantaka. Amin. Jani, Bo. Pang tempo. Tumbang banget, Min. Wadah, Ji. Aduh, wadah mai. Di semua orang. Dia pasti mai. Ngujang lah dini. Oh, dini nanti. Ini dia pasti si mangling kau udah jadi. Mas senjata dia. Nah, mas senjata, mas senjata. Dan iban kan paling sakti, ya. Masih mati cepok. Lo nak mati dino. Jung, gen. Jung bang bang, gen. Ya, nen dulu. Emosi cing mati awal. Emang? Nen malu, nyalu, malu. Malu, makan wae itu, Yen. Emang? Makan udah. Mati wasil, yang makan udah, Yen. Emang? Udah, udah, Yen. di bucuk senjata, eh. Mati keluar hidup, eh. Masekan-sekan, eh. Daya ono ta, daya ono ta, eh. Senjata udah di jang. Jang orang bangko bang ulah wae. Apa itu? Kalau siap nih, kita kamu garpu. Mun makan kamu garpu. Senjata munjuk telu nih. Poin telu, eh. Telu. Telu dan lu. Telu. Lu, senjata munjuk telu. Waduh, gawat, gawat mati yang itu. Belum mati. Aja, siwane, aja, siwa. Nih, nih. Apa? Iki kengken nih. Dengerin kita bakal bawa lagi, eh. Jurus yang ini. Diperikit. Mut iwané, mut tebak magelis. Eh, bang, ada bawa mut, eh. Aja, siwa. Nih. Nah, sekarang tiada maaf bagimu, Markus. Jurus Naga Puspa Kresna. Iya. Diperikit. Bungut yén makudus, mapak tumak mulus suwil bungut yén. Marang tebak begin. Kali begin doang, nah. Tebak. Brengsek. Masa awak oleh mabeli berpetang ni. Aduh, yang kena tu. Kuat sedih. Hah? Bungut kloset tadi mau. Situ tadi. Yang boji. Kita jadi dia cuma itu. Bodoh melingkuh juga yang belum takon. Mungkin aku apa seperti ini. Apa masalahnya? Ada orang kiri kental senang ini. Ini ada nih, tawang ini. Tangkal macam gurun. Apa masalahnya? Pokoknya. Mungkin nih. Pokoknya macam gurun. Tawang. Kalau bocor, mau bersilatin ki. Masnya tuh. Mas sekarang nih, sekarang masih cepok. Nggak tahu. Nggak tahu. Nih, motor, motor, motor. Bawa apa gini? Pulang sih, nih. Begini tuh. Ulin, Pak. Pak, Pak, ulin, Pak, Pak. Penitis kolong nih, suan lurus lurus gitu. Jujur siapa, weh? Naga Puspa Kresna. Naga Pemariat. Kenal ing. Tanah kecongcong. Menjawab monyet. Ah, terus pemungkas ke suan. Jujur siapa, weh? Si tiang ini. Ke penitis jantung. Si tiang ini siap. Ah, pasti kenal ing. Bin tanah kecongcong, bedak pasang wah, wah, bulas, cina, tahu, boleh, ya. Jadi si Wanin. Jadi si Wanin. Masih cepok. Buat mesum, ya, jurus melincar, ki. Beda jurus pinaan, tuh. Ah, di dakin jurus pinaan. Melincer. Dia tepis dengan tepis maut. Tepis maut, apa tepis? Ya, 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 ya. Tas, tepis dengan tepis maut. Pasti saya kena apa? Kena. Kuat bawa, dot, kejang. Baru pat-pat, mana panggung ni. Jurus kain black, paling jiwa tu. Tugas latihan di lapangan tadi, manjur jurus jiwa, robo mesiat, dan senyap tu. Artinya jurus nyawin wajib dari sama mesiat. Awan marit. Kini mesti itu meset-set hidup nih. Hidup jadi bumi ini, ujang hidup ke bumi ini, ujang hidup ke bumi ini. Jawa, aku kenal ya, Wan. Jang, nah, itu deme, kon Jawa, eh. Ini lengah, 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 sudut korner, sing ngerti, sing ngerti, loki. Ujang hidup di bumi ini. Ke saya megang foto nahan pario jeno. Pol sini. Iraga hidup di bumi ini untuk menghilangkan segala papa neraka. Iraga hidup samsara nih. Ujang samsara. Samsara tu punarbawa kaya ulang-ulang. Iraga lekap ni ulian ulin menin awak di bumi ni. Gitu, gitu. Di suba Sang Hyang Atma, ring tuur memang suba ngantek Sang Hyang Atma mabesin ngajak badan kasar, metu badan awidya. Awidya tu? Kegelapan, engsap Sang Hyang Atma ring tujuan tu. Dia tu? Tepuk kemewahan bumi, eh. Mewah bumi, genep ada wong di bumi, engsap tujuan hidup. Tapi hidup ni cine dadi budak, dadi pembantu. Yang pembantu. Ih, tau. Ci budak kita né bin curi ngéné kéné. Oh, bo maan pis, belanjaang ci, bo maan belanjaang, bin ngalih pis. Begitu bo maan pis, bin belanjaang ci. Ci mabola ci, bo bakat bal, bin kendang, bo kendang, bin kepung. To ci dadi budak kita. Oh, kéto. Saja to. Mau orta gini. Agama orang. Men ci iraga magama dasar magama apa? Apa? Srada. Men ci mangrasa awak magama Hindu, patut ajaran agama Hindu to gugu. To bungut ci orang awak ci magama tapi ajaran agama sing gugu ci, udah do magama. Ci pedih deh, sing pedih ngomong ci. Ci mau gelem ci né. Mungkin gelem. Tawang ci. Wih, tenang ci, tawang saya kan paranormal saya. Oh, paranormal. Né normal sih kan né parah ya. Saya kan belajar sastra, sastra, padahal sastra mungguh, referensi pun ngerti to. Engkén lah di sastra, oi. Yén ada nak gelem. Jenengné semeng litih mekelus putih. Leset. Ceretak mengsap jenengné. Sakit enggak gitu? Iya, bodoh. Salah déwa. Ayo, salah déwa to. Yén ada nak mekelus kuning, salah, salah pitara to, salah né. Pas ngatur guru gitu kok. Mekelus barak, sakit keturunan. Ngidas kembali to, belum seneng dokter ngidas kembali. Kita turun to. Yén mekelus lem, apa ya? Magenep tawang dina. Daya nu malin lem né. Nggih. Saut jenengné semeng. Matané tengok gelas. Rida nglungtung matané, bokné asep patih. Nasi sing jalan. Ruang-ruang otakné tuh, jantung tuk-tuk tuh. Sakit apa tuh? Sakit liung lautas namanya. Asal jadi cuma liung lautas namanya. Gitu betul. Pokoknya gitu, gitu namanya. Makan apa bedik berpikir. Idup kadang santai, tenang ada pikir. Ci gelap dina yang pikir né. Bes liu ci mikir. Tepuk di panglah mobil yo, bulu, yo, yo, mobil yo, bulu, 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 pikir ci sesuai dengan kemampuan kita, stres ci, liwat stres depresi pikir. Ngacok ngocep su. Maka itu sesuaikan dengan kemampuan. Kemampuan sih ngon, ketimpang ngon ukuran. Oke, jauh itu. Begitu, saya lu ragu begitu, begitu. Usah kita sih, oh, begitu. Putra nomor Surya paling, engkau ini, rakyatnya sasaran. Terus sasaran gajah, perlu sama gajah, lalu pasti tengah-tengah. Maka ci berpikir ci, rakyat kan sasaran ngerti. Kemelan ada ukun, itu dulu, melajah ini penting melajah tak bagus, tapi melajah itu moral kan bagus. Dua bagian dapat moral bagus, kéwala. Ada itu bom ngai ci keplung ci kuda bagus ni barang lah. Tuh ada moral sing bagus, ngerosong ci agama. Aduh, aduh pocong ci mah agama tuh unduk ci ngerti ke. Pocong ngerti, ngerti mah ngerti. Mau teman mau wacana rezeki ini nah. Ngerti. Woi, uruk ngurima abdi itu udah waktu pura mandi. Dolan. Waduh, nanak, nanak, Maruti, cucun kaki, ngangguk, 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 woi. Waduh, ngangguk, ngangguk, nanak, ngangguk, ngangguk. Bapa sing ada ling kakiang déwa, lingsir déwa. Kakiang Begawan Gautama kakiang. Kala lugra, kakiang anyuti rupa dadi kala lugra. Apa mawinan kakiang ngamaling Diah Suryawati? Wiréh ané malu rabin kakiang lelingsir déwané. Diah Ratna Jamika demen ring Betara Surya, sakit ati sungsut kakiang tan sipi. To mawin kakiang ngamaling Diah Suryawati, kénkén sakit atin kakiang pang kéto sungsut Ida Betara Surya. Wiréh kakiang suba sida ketemu kapining cucun, cucun kakiang maka dadua. Waduh, metu lebar-lebar krodan kakiang. Cening ambil Diah Suryawati aturang ka swarga loka. Pang da nganti ranat karyan Ida Betara Rama ulian kakiang. Pang ledang Ida Betara Surya nyinarin jagaté, metu jagaté galang. Wang ben kakiang malaksana, pelih ben kakiang matingkah. Wiréh tan ana wong sweta nulus, sing ada nak putih nerus, rahayu melah di gumi makejang misi cacat. Kirang langkung kakiang nunas geng rena sinampura. Puah yén mangkana sedéra selolah pepareng-pepareng ngiring. Nana lalalan pamit angraga pamit.